contre amnistie. Je me bats pour libérer tous les esclaves. La liberté générale. Et pour ce type dit ça pour me faire. Gare oublier si c'est moi qui baille l'autre ici. Je ne te dois rien, Biassou. Je ne ferai pas la paix avec les Français. C'est bon. C'est bon. Rangez vos armes. Tu ne manques pas de courage, mais tu ne sais pas à qui tu as affaire. Lui, c'est Dessalines. Et lui, Christophe. À eux deux, ils ont tué plus de blancs français que tu n'en tueras jamais dans toute ta vie.